Matutina 2015 pa tur dama i kabayero, pero tin un Dios den shelu. Un resumen diario, un devoshonal pa floresé bo bida spiritual trese den e bos di Nairalyn Felicia. Yerba ta seka, flor ta marchitá, ma e palabra di nos Dios ta permanesé pa semper. Un mainta bendishoná na tur dama i na tur kabayero. Bon bini! Awe nos ta na dieskuater di mei 2015 djaweps i pa awe e título di nos devoshonal ta Kiko nan a mira den bo kas? Laga nos kuminsá ku un palabra di orashon. Tata di amor nos ta kontento e meinta ku bo a habri nos wowo un bes mas. Señor, ounke nos tin preokupashon, ounke nos tin doló, ounke nos tin tristesa i ounke tin asina tantu kos den nos kurason, nos ta alabá bo, Señor, pasobra apesar di tur kos, bida ta bunita i nos Dios ta grandi den nos bida. Señor, papia ku nos awe meinta, den e nòmber di Hesus. Amèn. Nos versíkulo di meditashon ta wòrdu hañá den e buki di Isaías kapítulo 39, versíkulonan tres i kuater. E ora ei, profeta Isaías a bin serka rei Ezekias i a puntr'é, Kiko e hòmbernan aki a bisa, i for di unda nan a bin serka bo? I Ezekias a kontestá, Nan a bin serka mi for di un tera leu, for di Babilonia. I e profeta a puntra, Kiko nan a mira den bo kas? Asina Ezekias a kontestá, Nan a mira tur loke tin den mi kas. No tin nada den mi lugánan di warda tesoro ku mi no a mustra nan. Ezekias no solamente tabata e rei ku a ehekutá na Hudá. Tambe Ezekias a hasi tur loke tabata bon, hustu i bèrdat dilanti di señor su Dios. Tur obra ku Ezekias a hasi den e kas di Dios, buskando su Dios, el a hasi ku henter su kurason i asina el a prosperá. E tabata tambe un soberano ku tabata altamente privilegiá pa grasia divino. Den su di seis aña di reinado, e tabata testigu di e momentu ku Samaria a wòrdu derotá pa e asirionan, asina pa konkluí e apostasia di e reino di nort. Ocho aña despues, Senakerib a rondoná Yerusalèm, pero Señor a liber'é milagrosamente. Ezekias a purifiká e tèmpel di Yerusalèm i a restorá berdadero adorashon. El a restorá e servisio di e saserdotenan i e levitanan, i mas ainda, el a selebrá Pasku ku henter su pueblo. Durante su atministrashon, el a hasi trabou públiko ku a dota Yerusalèm ku awa di bebe bou di regosiho di e habitantenan. E tabata tin e privilegio di haña e promé ministerio profétiko di Isaías. I pa kaba di koroná e obra, ora ku Ezekias a sufri un malesa fatal, fervientemente el a sklama na Dios i a wòrdu kurá, dunando e diesinku aña mas di bida. Otro nashonnan tabata sa di e notisia di su kurashon. E rei di Babilonia a manda un delegashon na Yerusalèm pa felisit'é i trese un karta i regalonan p'e. Tabata despues di e bishita ei ku Isaías a puntra e rei Ezekias, Kiko nan a mira den bo kas? Den e milagernan di Dios su grasia tabata tin un elemento eksterior, esun material, i un elemento interior, esun spiritual. E elemento eksterior, kual ta material, ta representá e bendishonnan material ku el a risibí, su logronan ku el a optené, su kambionan hasí pa grasia divino. E elemento interior, kual ta spiritual, ta e grasia mes, su naturalesa, su orígen divino i su poder transformadó. Nos tur tin hopi di bisa di e grasia di Dios den nos bida, pero hopi bia nos ta disidí na mustra. nos logronan i no e poder. Nos ta disidí di mustra nos akshonnan i no e grandesa di e amor divino. Nos fe ta bal mas ku nos método i nos rekursonan. Nos eksperensia ku Dios ta bal mas ku nos konosementu òf doktrina. Nos komunion ku e Haltísimo ta bal mas ku nos echonan. Ezekias a hasi e fout di mustra solamente su tesoronan na e bishitanan di Babilonia, i añanan despues Nabukodonosor su trupanan a plùnder tur e tesoronan ei for di Jerusalèm. Mi kerida dama i mi kerido kabayero, kiko abo lo mustra bo kompañeronan riba e dia aki? Kiko nan lo mira den bo? Kiko nan lo mira den bo kas? No lubidá ku e mihó kos ku bo tin ta fe. Kompartié. Laga nos resa. Nos bon Dios, awe meinta nos a mira kon hopi bia nos por ta broma ku nos logronan, nos tesoronan, nos materialnan. Señor awe meinta hasi nos komprondé ku nos relashon ku bo, nos fe ta loke ta bal muchu mas. Ta nos orashon den e nòmber di Hesus. Amen. Amiga, amigu, mi kier a desea bo un dushi dia. Kiko abo a kontestá na e pregunta, Kiko nan a mira den bo kas? Un dushi dia pa bo i te mañan ku Dios su poder. Matutina 2015 pa tur dama i kabayero, pero tin un Dios den shelu. Un resumen diario, un devoshonal pa floresé bo bida spiritual trese den e bos di Nairalyn Felicia, Yerba ta seka, flor ta marchita, ma e palabra di nos Dios ta permanesé pa semper.